lamari mine ani ang hangna puru kebota kabdi lamari mine Oh matu tamu ama kumni menei mung ansun riba biang di sini mediano elekan hambai kini Isan Condro Ruwajapara mo under the Isan Condro Para under the Jio Service Ambassador di Blok sini 40% Ambassador Constitution Bisingo sini aku koroksa Modoram Diang onek din bo hayau kelaijak bo rugi yang mani ingkai cung thangnai 15 tarik sarigo robibar chung oro naifai puro bo bai koklam roksaka apuro bo bed condition no tong mani hiaba chung ya je mahai chung no yakari songsar no yakari taku buhno yakari thana hini chung imeya chung naimani pore robbaro phaiye aboni pore miyak chung khobor mangka 4:30 nagat sarigo boni langma chokha gabono belai khene chung khadujak chung oro boni last nairumung nainani bagai oro ambasa hoite chung phailajak oro tapu Raju Chandra tongo sini tapu rokobang oro phaijak boni last paithak nairumung nainani bagai phayo bo khub kaham no sini samung khai tongmani o visini o warni bo group leader rok khai tongmani hiaba asuk jorawo songsar tai nukung ati sojon no yakari tanai hini chung asa khlaya tongmani hiaba ini chung no songsar no tai taku buku besa betu ini yakari thangmani abo belai kenu chung khadujak chung kamna khayo boni nukungo boni besla boni besaje boni sukhai joto no khaksang manthung tei boni phalanobo kaito chung no hawo pipeline khaksang maritung boni phala mathang jatung abo chung nayo tei chung ja mansa boni sarado purobo mairung ro ja nangmani chuban bagai chung tiarungjak an bagai chung kini oro boni las paithak nairok bagai chung kaimani sini tapuk Modoram Diang.